Tiqpov-aq, aqkuiq tiq mawr, lanq tiq mawr taetae lar-eu mae jeq. Aqkuiq khoermawr khawf laedeur laedeur-aer taetae lar. Lanq khoermawr khawf laedeur laedeur-aer caev mae jeq. Khoerlof-aer caev caev-aer, caev-eu aryamq lafkhoer, aqkuiq khawf kawfsaef ja laer tae, lanq khoermawr khawf caev buq laer caev mae jeq. Heulof-aer caevluf ngae, aqkuiq khoermawr lanq-anr bae aqjox-aer naeq nga laer ngeur nar, iqnan-aq nawr tiqgar maqpar bi caev zeur laer, ngar kawfsaef jaq ma laer aernaeq-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, lanq aqjox-aer aerkhof naeq-eu nga laer ngeur nar, nawr ngaq-anr tiqjeq-a nae maqbi tae mi laer aernaeq-a jeq. Aqjeq ghae mirnae laer aerkhof naeq-a jeq aqkuiq nga taq laer ngeur nar, nawr-aq tiqbyawr-euq gharduq taef-aer noeqtsov taq-awr nae ngaq-anr tae-eu mae laer aernaeq-a jeq. Lanq khoermawr nar, aqkuiq bae heulof-aer aerkhof naeq-a jeq. Nawr-aq tiqbyawr-euq gharduq taef-aer noeq-awr, tiqbyawr-euq gharduq taef-aer noeqtaq-awr ngaq-anr tae-eu mae laer. Aerkhawf ngar tiqzir-euq gharduq ya caev-eu beu laer aernaeq-a jeq. Khoerlof-aer caev caev caev-awr nae aerlof-aer, aqkuiq nar tiqbyawr jaqhawq gharduq laejae-awr tae taef mirnae, lanq khoermawr nar tiqzir-euq gharduq caevlaw-eu laer caev mirnae, daefdaef shirshir caev-awr nae caevlaw-euq mae jeq. Caev dzeur-euq mae jeq. Caev buq-euq mae jeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf gar aqkuiq hawr lanq heu nyiq mawr daeq ja-awr nae, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr daeq ja khofler kar-euq. Jeqzaq nar, tiqdeuq-aq nar tiqbyawr jaqhawq gharduq taef-aer noeqtsov taq-awr nae povjaq-euq mae. Aerkhawf, aqkuiq nae bi tae-euq, khaqlaq nae bi tae-euq, khaqzuiq nae bi tae-euq, arlaqjaqshir nae bi tae-euq, arlawr nae bi tae-euq, bi tae-eu deuq-aq, ya caev-eu deuq-aq, kawfsaef dzaqlar gar guv-awr nae maqbi kawfsaef dzaq mawf-eu baqdanae, tiqzir yawdaef daef mawf-eu baqdanae caev-eu mae. Iqnan gar aqkuiq hawr-eu lanq heu nyiq mawr sharnoeq-awr sher nyir deuq. Aqkuiq-aq aerlof-aer tiqbyawr jaqhawq gharduq tae-eu mae. Lanq nar tiqzir-euq gharduq caev-eu mae. Teumirnae aqkuiq nuinoeq hawr lanq nuinoeq arnav beugar-eu nya laer aqduimaf sharnoeq-awr sher. Khoerlof durni aqnyir deuq-or, aqduimaf tsawrhaqzaq jeqzaq navmaqtser mq hawr-eu mir bae-euq Miqyaer nae saqjaev yur-awr taev-awr, aqdui-euq ghawrmawr-anr bae daef-eu saflar baw-anr naeqlaf-awr nae, aqyawf-anr durler-eu daefzir bidaef naeqlaf-euq heu-aq, tiqbyawr jaqhawq gharduq taef-aer, tiqzir yawdaef daef-eu gharduq taef-aer sharnoeq nar, yawlaeq mae nyir deuq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, tiqzir gharduq taef-aer maqsharnoeq-aer armyav zir-euq gharduq sharnoeq nmr laer aerpaq par ghae mae. Arlawq, maqngeur-a nyir deuq. Aqduimaf tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aqlaf nae saqjaev cuv-awr nae paev-awr nae, aqyawf-euq saflar, aqyawf-euq daef-eu jeq nae dawv-anr nae bidaef laf-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, maqbyav zir daef jeq heugar anr-a. Aqmeq. Mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq za-eu gharduq loq mae. Khoertaef maqngeur, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq nar, maqbyav zir-euq gharduq parya caev-eu mae. Maqbyav zir-euq gharduq parya sharnoeq mae. Aqduimaf Pawrluv-euq daefzir-anr bae aqceuq yawnymr nymr laer daeq ja nae hawler kar-euq. Pawrluv nae ngaeqtaq aertaq-euq dawq bae tiq ghaq lof hawler kar-eu. Nyiq Tivmorseq-anr aqduimaf hawma arlawq. Yawq-awr yawq-aer ja-awr nae yawq-awr yawq-aer ghaq bif-eu maqloq-a arlawq. Nyiq Tivmorseq yawhuiq Nyiq Tivmorseq yawhuiq oeq, yawzaq kof nae yaeq. Nyiq Tivmorseq yawhuiq oeq yawzaq kof nae yaeq. Pawrluv aqjox-aer aertaq nga laer aqduimaf hawkar-eu. Lawrduq-euq khoertav saevdav saevdav-aer lawrnaeq-eu lof-aer durni nymq-mr ngar yadaq luf ma. Ngar ghofler-eu aryamq paelar-euq mae. Ngar-aq muiqdui dui-eu jeq gharduq guirdeuv-euq ma. Caev cae cae-eu jeq-anr arsaq saqngae keuvni caev-euq ma. Jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq ma. Nymq-mr khawf, yawtsaq yawdawr-euq shuir uqkhov ngaq-euq gharduq jeqhmq taq-euq mae. Arnan khoernan, arnan khoerngae nan-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Sanqpaq Yeqsur uqkhov khoersiq ngaq-anr biflaf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqyawf dovle gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bif taef-a. Aqmeq, haleluya. Jarlif heudeuq-anr aqduimaf hawngae, arlawq, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf arkhof khawvlar-awr nae zirjir-eu keuvlar ngae ngaeq-euq dawq pyeuf mae, arlawq. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr-anr taf-eu guirdeuv jeq khawf, yawmuiq-aer deuv-euq ma aer-eu mae, deuvshaq shaq-euq ma laer. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq, iqnan aqduimaf saqlaq ghawqmya ghaq, yawtsaq yawdawr dawr-aer ghae-eu pyawq-anr, Miqyaer nuima tsaq-eu pyawq-anr guirdeuv tsawrhaq yawtsuif mae. Ngaqpyaq loq ya yeur-ni, ngaqpyaq saeqkaef ya yeur-ni, ngaqpyaq nymr ya yeur dov ni, ngaqpyaq pyur ghawqmya javlar-ni, ngaqpyaq kofmeuq ni javlar-ni, ngaqpyaq tsawrmyanr dov-ir ni, ngaqpyaq bawleq deuq aqlaf-anr nar pyur-eu myaqmyaq-aer ya-ni, ngamaf ngaqpyaq aqcawq aqlaf-anr nae pyur-eu myaqmyaq-aer ya-ni, pyurshuir-anr dawqpae taq nae yawdaef daef-eu tsawrhaq myaq duidui mae, arlawq. Kalizaq deuq-aq taqsiq, saqlaq deuq gui ngae maqgui jircoer ni jawrluf nga, arlawq. Pawrluv-aq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr laqga taq-awr nae, mq khoertav jav-eu jeq-anr aqyawf pov-euq mae. Khoerlof durni, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf aqlaf nae saeqjaev cuf-awr bae-awr aqyawf-euq saflar, aqyawf-euq daef-eu jeq dawv-anr nae-awr bidaef naeqlaf-euq aqduimaf aqkar kharzir-euq gharduq sharnoeq yamq tsaqlar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Pawrluv-aq, arsaq saq ngae keuvni ngar guirdeuv ma laer aer mae. Yawtsaq yawdawr pyawq-anr ngar guirdeuv ma laer. Caev cae cae khawf arsaq saq ngae keuv ngar caev-euq ma laer. Pawrluv-aq, aqyawf-anr dar-eu gar aqyawf mrluiv sharluiv jir-euq mae. Jan-eu jeq khawfni arsaq saq ngae keuv ngar zifdan ni daef-euq ma laer aer-eu mae. Khoermirnae nymq-mr khawf ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav shuir uqkhov laeqhmq taq ghaq-euq mae. Arnan khoernan keuvlar ngae Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr shuir uqkhov khoersiq anaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Khoerlof-eu durni, aqyuif huiqdui dui-eu dawq tiqdawq anrnya-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle gar dawqluf-eu, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle gar dawqdawq-aer, laqkhaq caer guiqlanq dawq mrluf-eu, guiqlanq dawq maeqluf-eu, Miqyaer gar mrluf-eu, Yeqsur Kali-anr jan jan-aer, Yeqsur Kali-euq paw pyawq-anr yawqdeur yawqdeur daefluf-eu, Yeqsur Kali-anr noeqtmq noeqtmq-anr daefluf-eu deuq-anr khawf Sanqpaq Yeqsur shuir uqkhov khoer bifnaeq-a taef-a laer aer-eu mae. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Pawrluv-aq khaqduq ni guiqlanq dawqmaeq-awr khaqduq ni zir mr jir-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq khaqduq ni guiqlanq dawq maqmaeq peuq-a. Ngar guiqlanq dawq khaqduq ni dawrcoeni Miqyaer nuima tsaq lof-aer maeqghae nar bawleq teughaq ngaq-anr pyur maqpar biflaf-eu paq. Bawleq khoerghaq yawqha-anr pyur biflaf gar, bawleq khoerghaq yawqha-anr pyur maqpar biflaf gar guv mae. Teumirnae guiqlanq dawq Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maqmaeq-a. Aqjeq mirnae nga, khoerghaq nuima tsaqni taef-aer maeq-euq mae. Awr, nawr pyaq guiqlanq ya nga. Nawr pyaq mr-eu teu Miqyaer nuima tsaq nga. Nawr pyaq tserbymr tiqbymr muiqmuiq dawv nar-aq nga. Nawr pyaq pyur yawmaeq maeq-aer damq nar ghaq nga. Yawmuiq pyawq-anr taef-aer ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer, laqkhaq ngaeqcaer naeq ngaeqcaer naeq-aer pyur bi damq mae. Heu Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu lof-aer arsaq saq-eu keuv guirdeuv-eu tsawrhaq mae lor? Maqngeur-a. Heu Sanqpaq Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer, bicaev mawf-eu lof-aer arsaq saq ngae keuv caev cae cae gar caev-eu khoerghaq mae lor? Maqngeur-a. Heu Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq-anr mae, zifdan ni arsaq saq ngae keuvni jan-eu tsawrhaq mae lor? Maqngeur-a. Tsawrhaqzaq myavpyawq-awr hawnae tsawrhaqzaq-anr maeqtsaq maeqtsaq-aer, tsawrhaqzaq pawqbaev-anr pyur maeqdov maeqdov-aer tiqdaev dzaq dzaq-aer daef-eu mae. Ngeurler mya laer noeq mae lor. Cawqtaeq deuq khawf, or, guiqlanq yawr ya nga, Miqyaer yawr zmq nga laer aer-eu mae lor. Teumirnae aqdui-euq daefzir mqmaq byav zir-euq gharduq sharnoeq nae yawdaef daef kar-eu. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae yawqha-anr taf nar lavsav-eu tsaq mae. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq khawf maq lavsav nar, Sanqpaq Yeqsur tiqnan aqdui-anr yarkhaq darlar-eu mae lor. Pawrluv dawq ngaeqshaq shaq-eu tiqdawq par-anr siq gar aqduimaf haw-aer kar-eu. Ghaqkhaer 20-anr aqduimaf haw ma. Ghaqkhaer 20, Ghaqkhaer 20 yawzaq 18 nae 19-anr Pawrluv heulof-aer paraer taq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf jawrgar oekeuv ngae, aqyawf aqyawfmaf naeq-aer, aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-euq, Ngar aqshir mirkhanq-anr larkeuv baebae-euq ngaenan-anr nae nawmaf naeq-aer kharjawr ngae, ngar aqjox-aer jan-eu garkawv nawmaf siqnya mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr ngae, nuima nanqyuni taq-awr, nuima nanqyuni taq-eu gar maqaer, myavbir dov-euq gar maqaer, Yurdav tsawrhaq ngaq-anr diqsaef-eu laer bawqdzaq-eu mirnae, ngar murjur jur-eu ghawqmya jeq yadaq-euq gar maqaer, nawmaf siqluf mae. Heulof-aer aertaq-euq mae, arlawq. Pawrluv arsaq saq ngae keuvni, aqcawq aqyawf-anr muir-eu armyav jawr khawf, arsaq saq ngae keuvni zifdan ni caev-euq mae. Zifdan ni guirdeuv-euq mae. Zifdan ni jan-euq mae. Teumirnae Pawrluv khaqduq ni aer-eu, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq nymq-mr minav-aer suir-euq khof laeqhmq taq ghaq mae laer aer-eu mae. Toma-iq gaq-euq nyir deuq iqnan Miqyaer gar mrluf ma laer tsawrmyanr pi taq-euq gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf Pawrluv lof-aer khaqduq ni ngaeqpeuq tmrpeuq-eu aerpeuq-eu daefzir pyeuf nar, Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir mae. Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae. Pawrluv ngaeqshaq shaq-eu tiqdawq-anr parhaw kar-eu, Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawzaq 27-anr heulof-aer aertaq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq nuinoeq tiqbyan ni maqaer, ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq nuinoeq tiqbyan ni maeqnaeq-euq ma. Maqmaeq ni tiqkhaeq-iq maqtaq yaf-a. Heulof-aer aertaq mae, arlawq. Pawrluv heunav ni aer-eu mae, arlawq. Ngar aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq nuinoeq tiqbyan ni maeq-euq ma. Maqmaeq ni tiqjeq-iq maqtaq yaf laer, Miqyaer bimaeq mawf-eu guiqlanq dawq, Miqyaer bi aer mawf-eu dawqdeuq, arsaq saq ngae keuvni Pawrluv ngaeqngaeq-aer gar mr gar yamawr nga. Iqnan aqdui-euq daefzir-anr nuima lavsav kar-euq, aqduimaf maqbyav zarzir-euq gharduq sharnoeq kar-euq, aqkar kar zir-euq gharduq sharnoeq nae yawdaef daef kar-euq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqkuiq lof-aer, aqkuiq lof-aer tiqbyawr yawqha-euq maqdaef larni taef-aer sharnoeq nae daef-eu tsawrhaq le lor. Maqngeur nar, lanq lof-aer tiqzir-euq gharduq taef-aer, yawqha-eu yawdaef yadaef ni taef-aer, yawqha caevbuq ni taef-aer, yawqha pyaq yadaef dzaq-ir ni taef-aer, yawqha pyaq guiqlanq ya ni taef-aer sharnoeq nae daef-eu tsawrhaq pyeuf le lor. Heulof ghae nar, aqduimaf aryamq tsaq ngae, lavsav yamq tsaqlar-euq mae. Toma-iq iqnan aqduimaf aqkar kar zir-euq gharduq tiqghaq lof-aer sharnoeq nae yawdaef daef kar-eu laer, muiqdui dui aryamq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, aqkuiq-awr lanq-anr tafler-eu yawjeq majeq-anr ghoe nae, tiqghaq lof ja sawr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghoeluf aqyawf